dicevano nonno c'è stata una volta no ma tanto e tanto e tanto tempo fa c'è stata un bello giardino e dentro a questo bello giardino c'è stata la bullanghella erbelle, acconciatelle era buona per Pasqua, sapete come ho fatto no? un bello giorno, buono e male giorno, questa bullanghella puzzugliava per dentro al giardino arriva giusto là, andò un canto abbandonato c'è Stefano Bus fu un... fu un assai la bullanghella osservava, verrebbe guardava, saputava attorno ma non c'è verrebbe attorno a esse io la Cin e sua, io chiamava, o non spuntava a parte, l'ata spuntava nulla, nulla, nulla dulata, l situa è un'amenda blanque